Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абун буго: гъибат абулеб жо, дуца дурго вацасе бокьулареб жоялдалъун гьев рехсей ккола абун. Цинги цояс абун буго: я Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндица абулеб жо гьев вацасулъ сифатлъун бугонигищ абун. Гьеб мехалъ аварагас абун буго: дуца абулеб жо гьесулъ батанани, гьеб мехалъ бугин гьеб гъибат, дуца бицунеб жо гьесулъ батичӀонани, гьеб мехалъ гьеб бугьтан кколин абун. МацӀ гьабиги щиб кколеб абунани, гьеб ккола гӀадамазда гьоркьоб фитна, дагӀба-къец ккеялъул мурадалда цоясул хабар цоясухъе щвезе гьаби. Аварагасги абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: ТӀадегӀанав Аллагьасда нужер бищун риххарал мацӀ гьабун, диналъул вацал цоцаздасан ратӀа гьарулел чагӀи ккола абун. ХӀакълъунго гъибатги мацӀ гьабиги цӀакъ какарал тӀабигӀатаздасан цояб ккола гьеб. Щай абунани, инсанасухъ загьирияб хъублъи букӀаго, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат къабул гьабуларо. Гьединлъидал инсанасе рекъараблъун тӀадаблъун букӀуна гьесул батӀинияб рахъалъул чороклъабилъун кколел гьел какарал тӀабигӀатал чорхолъа нахъе ине гьарун, нафс бацӀцӀад гьабизе. Аллагьасги хирияб Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من زكاها». ХӀакълъунго талихӀ бугевлъун вуго гьединав чи, жиндир нафс бацӀцӀалъарав абун.